5. juuli laupäev, kell on 20.41 kohaliku aja järgi ja ma just jõudsin USA-sse Michigani, veel täpsemalt Lansing, ehk siis ma olen Michigan ülikoolis või Michigan State University campusel või nagu ülikooli alal. Ja oh my god, mul on nii freaking palav, sellepärast, et siin toas ei ole konditsioneeri. Ma just panin praegu kinni siit tagant selle puhurist, et mun ebavuga vlogis rääkides tegi sugust müra, kuna ma olen tagasi. Aga ta nagu ei tee külma, ta lihtsalt nagu paneb õhku veits ringlema ja see on nagu jahutav või normaal. Ainult siis, kus on nägu on reaalselt täpselt seal ees, siia maani nagu ta ei puhu üldse mitte midagi ja aken ei käi lahti. Siin on nagu, seda ei saa nagu tuulutada kaas, aga ma ei tea, mida ma siin teen. Õhku lihtsalt ei ole. Kuidas ma siin magan peaksin 3 nädalat? Päris hull. Ja ma ütlen lühidalt ära ka, et või nagu miks ma siia üldse tulin. Ma kandideerisin siia filmiprogrammi, sain sisse. Ehk siis ma tulingi nagu suve ülikooli. Selle nimi on film Lights, Camera, Action programm. Võt nii. Ja siin ma olen 3 nädalat kestapse. Aga nagu mingi päeva läks vaata siia trippimisele, tagasi trippimisele. Kokku on nagu 3,5 nädalat olen nagu ära. Ja tuleb väga huvitav, ma olen siin nagu täiesti üksinda, sain oma toa. Me elamegi siin ülikooli alal, aga teen teile väikse ruumtuuri äkki kaabe. Ma hakkasin Eestist reisima siis 4. juulil ehk eile ja nagu hommikul mingi kell 6 pidi lennujaamas olema, see ma olen nagu päris pikalt reisinud ja vähem magand ja mul on tervisega ka see, et mul on nohu mõlemalt linapooled kinni ja kurk räigelt valus ja kuna nagu mul on nõrgad veresooned, siis nuhates need lähevad lahti, ehk nagu viimases seal enne viimast lendu mul jooksiski mingi 1/2 tundi ninast verd reaalselt, ma mõtlesin, et see ei jää järgi, see on päris hullu. Aga põhimõtteliselt selline on siis see pikk koridor, kus ma tulin, ma olen siin suud koridori lõpus. Mul on siin pandud mingi nimesilt ka mingi nunnu see kõrvits, teistel ma ootsin on nagu teistsugused puuvillad ja juurvillad, kõigil on nagu erinev. Aga siit sa siis tuled sisse, siin kohe on sellised nagid asjad. Ja siin on vanituba, mida ma jagan enda kaas, või nagu seal teisel pool on üks teine inimene, ma ei ole veel vaadanud kes, aga siin on jah, siuke suht nagu vanakooli ja siin on tush, et siit vett oli nagu mega vähe, siin ei ole isegi vetsepoti harja, prügikasti, ma ei tea, siuke huvitav. Ja siis siin on tuba. Nagu laud, selline kapp, voodi on nagu väga kõrgel minu arvates, siis veel siuke kapp, mingi kummut, peegel, aga siin on need asjad, mis ma praegu just jagasid, nagu mingid infolehed ja selle linna kohta ja kõike, siis saime selle bluusi ja siin on mu see kaart ja toavõti, millega ringi liikuda ja no vakend me juba näitsin, aga vaade on selline. Ja ma hakkan nüüd siis asju lahti pakkima, täna tulele midagi ei toimu, proovin kuidagi siin untses kohas magada ka saada ja homme 8.30 peab all on kogunemine. Hommik, nagu praegune olukord, kell on 8.20 juuli ja panen seda kinni. Ma jõudsin laupäeval siia, ei nüüd on kolmapäev, kui ma blogin ja miks ma vahepeal midagi ei filminud, on sellepärast, et mul on olnud veits nagu raskusi filmimisega reisidel, sellepärast, et ma ei filminud Korfun, kus ma, minu Kreekas, kus ma käisin hiljuti, sellepärast, et kõik reisid, kus ma olen käinud viimastel aastatel, ma olen alati filminud ja minu arust see Kreeka reis oligi vist esimene kord, kui ma päriselt ei vloginud pärast seda, kui ma nagu YouTube teen. Ja saad aru, see oli nii nagu vabastav või siuke, et ma sain lõpuks ometi puhata ja ma ei tundnud süüme piina selles osas, et ma ei filminud seda. Ja nüüd siin USA-ga oli täpselt see sama jama, et ma ei tahnud filmida, ma tahtsin ise nagu olla selles hetkes ja rohkem läbi oma silmade kõikest läbi elada, mitte läbi kaamera kogu aeg. Ja see, kui ma olen lihtsalt aega nagu edasi lükanud seda, aga ma tahan ise sellele kogemusele hiljem nagu tagasi ka vaadata. Seega ma üritan ennast nüüd sundida filmima.
Ja tegelikult tunnid hakkavad kell 9, ma tavaliselt ärkan kell 7, täna ma ärkasin kell 8. Ma vist äratus kell ei läinud tööle või ma panin selle läbi une kinni, ma ei tea, ma ei saa ise midagi aru praegu. Tegelikult mul läheb päris kiireks, seega ma mõtlesin, ma lähen lihtsalt pijamaga tundi, kuna siin nagu reaalselt mingit dress code'i nagu ei ole. Ja ma pean tombad ära pesema, ma võtan, ma panen koti kokku ja siis peab kiirelt hommikus üks läbi käima tundi jõudma. Jalutan tundi, mul on mingi 40 minutit aega, aga ma pean söömast läbi käima ja siin saas, et siin on reigelt palju õpilasi, see on üli suur kool. Seega seal on nagu järjekorrad, ehk ma loodan, et ma jõuan söödu. Ja mul meeldib see, et hommikul on veits jahedam, ehk ma saan nagu dressikud kanda, aga kuna ma reaalselt kiirustan nii väga, siis ma juba hivistan, mis on nagu veits tüütu. Aga ma pean igal pool endaste kaarti kasas kandma, sest sellega ma saan nagu mingi ustest sisse ja maksta osades kohtades ja siin on mul nagu toa võiti. Thank you. Can I use my Sparkings cash? Yeah. Cool. Where is my phone? Tavaliselt me oleme selles ruumis, ta vist siin peegeldab, aga nagu seal oleme õppinud. Aga täna me läheme esimest päeva stuudiosse ja me vist tutvume nagu tehnikaga ja mingi võimalustega, mis siin on, seega ma olen täiega elavil, et nagu näha, mida kõike neil siin on. Hello! See on nii lahe. See on väga äge, see on väga äge. Kogu see tehnika on meile kasutamiseks täiesti hullume. Seda on nii palju ja see tundub üliäge ja me saame nagu ükskõik mida seda kasutada enda filmide jaoks. Siin on valgustusasjad, seal on heli ja kaamerad. Praegu me katsetame kõik neid tehnikaid, panime statiivid asjad püsti ja proovime, et kuidas asjad töötavad. See näeb üli lahe ja siin muudkui ehitame ja teeme igas nurgas nagu keegi tegeleb millegagi. Ma ei jõua ära võtta, millal me saame hakata filme tegema. Ma unustasin aega ära, et ma pidin vlogima täna, seega ma olen juba enda lõunasöögi lõpetanud, aga millegi pärast ma ei olnud täna üldse tühi, nagu see lõuna on suht vara, seega ma ei jaksan väga süüa. Ja siin on nagu see salat kõik, mis mul alles jäi. Ma tean, ma tunnen ennast väga halvasti, aga ma reaalselt ma lihtsalt ei jaksa, mul sai poole pealt kõht nii täis, aga mul ei jää mitte midagi üle ja ma üritan järgmine kord väiksema koguse võtta. Me oleme selles suures sööklas, siin on hästi palju inimesi ja minu lauas on sees. Hei! Ja nad kõik on austraalased, kellega ma siin praegu söön. Käisin just enda toast läbi ja nüüd ma lähen siin alla. Keldrikorrusele, kus on igasugused õpiruumid ja konverentsiruum vist, kus me oleme. Kus me hakkame lühifilmi ideid välja mõtlema, sellepärast, et meil peavad hoomiseks olema need olema, siis me vist hakkame stsenaariumi kirjutama. Seega me nüüd pärast tund teeme seda. Meil reaalselt ongi tunnid iga päev 9.12 ainult. Seega kui me midagi tahame veel teha, siis meil on nagu pärast olnud aega. Siin ruumis hakkamegi siis nüüd asju arutama. Nii suur konverentsiruum. The serial killers. Where the girls are in like having a sleepover, yeah, like think someone's there, but they're not. Yeah, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay, and then the lost in the woods. No nii, olukord on nüüd selline, et ma lähen teist päeva järjest fotoshootile ühe austraalasega. Kellega ma siin kohtusin, sest ta on nagu fotograaf, ta muidu vist pillistab ajakirjade jaoks või nii. Ja ma võtsin mitu outfiti kaasa, ma võtan teid endaga kaasa, panen siin just jalanõusid jalga. Ja mu outfit on selline valge bluus ja sellised lühikesed püksid ja siis New Balance'id roosad. Ja võibolla siin on seda meiki veits paremini näha, mu prillid täiega peegelduvad kõhjuks, aga nagu enam-vähem näete, hästi loomulikud ei, ma ei viitsin palju jamada. Ja kotti veel viimased asjad vähe panna, prillid, sest et ma ei näe muidu.
Me oleme nüüd metsa jõudnud. Ma olen mingi 3 korda enda riideid vahetanud siin metsas, mis on nagu väga ebamugav ja siin jookseb üli palju inimesi ka minust mööda. Seega see on vahepeal natuke piinlikuks läinud, aga nagu vahet pole. Ja meil läheb üli hästi, nagu me oleme juba väga vahvaid pilte saanud. Do you wanna say hi to the vlog? Hello! Ja ma saan teile varsti võibolla mõnda pilti ka kaamerast näidata, et mis me siin teinud oleme. Praegu lihtsalt jalutamegi metsas ja see reaalselt on siin ülikooli alal on mets. Ma jõudsin tagasi tuppa ja just vahetasin riided ära, sest et viimast outfiti ma tahtsin toast panna, et ma saaksin nagu huulepulga ja teha kõik, kuna siin on vaata peegel ja palju mugavam sätida. Ma reaalselt lägin, sest et õues on nii pala, ma higistan tohutult ja ma panin siukse hästi nuinu pükskostüümi selga, mida ma tegelikult ostsin siit reiselt. See vist oli Forever 21, kui ma õigesti mäletan. Aga nüüd ma tagasi alla, ma teeme selle outfiti ka, siis saab sööma minna, ma olen nii neljale. Seega me tulime uuesti enam vähem siia metsa lähedale ja tegin pilti siis selle outfitiga ja ma näitan teile nüüd mõnda pilti, sest ma unustasin vlogidest, aga ma pildistasin, ehk ma näitan siit, mis me tegime. Yeah, you can just scroll. Jep, selliseid. Need on minust nii head välja. Ma täiega meeldivad. Jep, that's fine. Thank you. Ja varsti olete mu instas ülesse, seega kui tahate näha, siis jälgige mind, et Vevillig, link on alati alga, seega sinna postitan. Me käisime eile ka shootil, seega sealt tuleb ka pilt, aga ma olen väga elevil. Me jalutame siin ülikooli alal ringi ja siin on lambist freaking hirv, lihtsalt. Keset ülikooli ala, nagu keset campust on lihtsalt hirv. Mida? Tuleb välja, et see on siin tavaline. Ma ei tea palju ta mind kuulet, kas siin sõidavad autod ringi, aga ma alguses läks pidime gruppiga koos minema Chipotlesse, aga ma ei viitsin sinna minna. Ma tahtsin veids puhata, sest ma olen päev läbi inimestega rääkinud ja ma lihtsalt ei jaksa enam. See kui ma tulin smoothi kohta, ma võtsin mingisuguse arbuusi, maasika, piparmindi mojito, mis on üli hea. Ja siis õhtusöögiks mingisuguse nagu võileiva, siuke soe, aga siin on nagu mingi kanapesta, mozzarella, tomat sees. Ma ile sain täpselt sama tellimise, see on üli hea, siis kõrvale sai seal mingi lisandi valida ja mõtlesin rohelise õuna. See on nagu pooleli tervislik ja ma olen suht rahul. Ja nüüd istun siin, õnneks siin on wifi, seega ma tõenäoliselt vaatan YouTube või midagi. Ehk siuke väike chill. Jõuas on endiselt nii palav, aga sees on see konditsioneerd põhjas, seega see on liiga külm, et olla. Seega ma olen siin õues varjus ja loodan, et see jook lihtsalt jahutab mind maha. Uuendus. Ma ei kujuta isegi ette, mis ootavad me kell, aga kell on 29 ja ma just vahetsin enda pesu ära, sain uue pakki linuvõi asju ja korraliku tekist, et eelmises oli reaalselt augud sees, see siin tundub normaalne ja palju paremast materjalist ka, ma ei tea. Ja üks asi, mis mind siin hullult häirib on see, et siin on mega palav kogu aeg ja kuna ma olen 6. korrusel, see vist on kokku 7 ja igal korrusel läheb aina kuumemaks, seega ma olen nagu eelviimasel korrusel ja siin on väga palav, aga ma olen mega vässeega ja ma pole mingi 3 ööd. Saan normaalselt magada iga päev mingi 7 tundi, sest ma olen pidanud tööasju juhtunud tegema, seega ma tahaks täna natuke parem magama jõuda. Seega hea tööd ja näeme hommikul! Kätte on jõudnud järgmine päev ja me tulime täna väiksele väljasõidule järveäärde, mis paistab sealt. Ma just astusin bussist välja, millega me tulime ja me siin peaks meil lõuna olema, pidid grillima ja mingi barbeque ja värki. Seega ma lähen kohe vaatan ja siis saab veel mingi põrku ja jalgat mängida, aga meie gruppist on seal kaugel, ma ei tea palju te näete. Ma jõudsin nüüd toidule lähemale, siin oli väga pikk järjekord ja ma saan siit hakata kohe võtma ja siis istun kuhugi siia. Siin on nagu üli palju inimesi, ma loodan, et see toit on hea, sest ma olen väga näljane. Sõin just lõunasöögi ära, see oli okei, poolt kõige lemmikum, aga nüüd me tulime siia järvele lähemale ja me vist tahame ujuma minna, sest nagu õues on mega palav ja seal ülikoolis on ainult sisebasseinid, see ka õues ööd oleks üli mõnus. Nii.
Ma käisin ujumas ja siis ma peikutasin siin varjus ja ma jäin reaalselt magama. Ja meil on veel mingi 45 minutit aega enne, kui see buss ära läheb, seega ma vist lihtsalt päevitan siin. Nagu päikse käes on mega mõnus olla, sest siin on nagu paras, siin on tuul ja kõik, aga nagu seal ülikooli alal on täiega palav, seega siin on lõpuks ometi hea ja rahulik. Ma tahaks igalt raamatut lugeda, aga mul on nii palju inimesi minu ümber, et mul on tunne, et ma lihtsalt nagu ignoreerin neid, kui ma hakkan lugema, seega ma veel vaatan, ma üritan olla sotsiaalne ja teistega rääkida, sest nagu reaalselt inimesed on igal pool siin nagu ümberringi ja ma käisin seal järves on ujumas. Nad tantsivad High School Musical järgi. Sõitsime jälle koolibussiga. Jõudsime just kohale. Seega nüüd lähme tagasi tuppa. Sellise koolibussiga sõitsime. Ja nagu need natuke sellised, mida te näete kuskil nendel Ameerika filmides ja nii, ja ma ütlen ausalt, see on väga ebamugav. Nagu need istmevahed on üliväikesed, su jalad ei mahu siin ära, istmed on mega kõrged, seega sul on hästi ebamugav rääkida enda ees ja tagaistuvate inimestega. Ja seal on lihtsalt üleüldiselt ülikitsas ja mega palav õhku ei ole, seega need tegelikult pole üldse nii lahedad, kui need välja näevad. Ma tahtsin minna squash mängima, aga see jõusaal pandi just kinni, seega ma leidsin inimesi, kellega võrkpalli tulla mängima, seega ma teen teile väikse timelapsi, aga tundub ülipalav ja see on otsa päikse käes ka, seega vaatame, mis siin saama hakkab. No nii rahvas, täna on siis 12. juuli, kell on 14.48 ja ma monteerin siin hetkel seda vlogi, mida te vaatate. Olen stadiruumis, minu õpiruum selline. Neil on need keldris, siin on mega jahe, aga nagu parem õppida, sest toas on palav ja mugavamalt lauad ja kõik. Ja kuna on nagu lõunasöögi aeg, siis ma tellisin esimest korda selle reisi jooksul Uber Eatsist süüa ja tegelikult ma tahtsin juba eile tellida ja ma panin siin otsingus Jack in the Box, sest see on nagu mu lemmik kiirtoidu koht siin osas nendest, mis ma vähemalt siiani proovinud olen. Ja siis tellin enda toidu ära ja siis ta näitab, et saabumisaeg on nagu mingi 7 tunni pärast. Siis ma olin nagu, mida? Midagi on valesti. Ja siis ma hakkasin neid detaile vaatama ja ma saan aru, et see Uber Eats oli freaking salvestanud mu viimase aadressi, kus ma seda tellisin ja viimati ma kasutasin Uber Eatsi sügisel, kui ma käisin LA's, ehk see oli mu nagu see aadress, kus ma seal ööbisin, mis on siit nagu mingi 400 kilometrit ja ta reaalselt tellis selle toidu sinna ja ma märkasin seda liiga hilja, ehk nad olid juba selle nagu tellimus ära kinnitanud, et ma ei saanud enam tellimust tühistada ja siis see toit lihtsalt läks sinna. Ma ei tea, mis sellest sai, minu arvelt läheks $15 maha, ma ei saanud süüa, see oli kurb. Aga täna ma tellisin siia õige aadressiga. Ma tellisin sellisest kohast nagu Five Guys. Ma ei ole sõtta nagu varem midagi söönud, ma võtsin ossa need friikad, mis on natuke laiali läinud. Väike topsike friikad, siin on tegelikult neid rohkem, need on lihtsalt täiega laiali läinud. Ja siis siin on purks, mis tundub nagu väga suur. Kas te saate aru, kui suur see on või? See on nagu... See on väga suur, see on väga suur. Võtta, ma tahan priikatena mõista. See on kõik priikaid täis, need on kõik siit maha. Aga need on nii head ja seda on nagu käsitse leigatud ja siin on reaalselt seda koord ka veel näha, et need on nagu käsitse leigatud nii head. Siit ka nii kõik inimesed mööda, sest see uks on klaasist ja mind reigelt häirib, sest siin on tööruum ja ma mingi süü... Oh my god, see purks. Sa said ise valida kuni 22 asja, mida siia vahele panna. Ma nii palju ei valinud, aga... See on nüüd väga hea, see me teist tõesti. Masane. Ma olen nii näljane, et ma ei suuda lõpetada söömist, et teiega rääkida. See on ülihea. Ma nüüd võtan enda mingi Netflixi sarja lahti siia ja naudin oma toitu. Kvaliteet. Ma olen nüüd tagasi tuppa jõudnud ja on aeg see vlog lõpetada, sest see hakkab juba vaikselt pikale minema. Seega kui teile meeldis, kindlasti visake pöidla püsti, subscribe, et tulevas vlog näha, sest et ma tahaksin siin igal nädalal ühe teha, ehk ma olen 3 nädalat, ehk ma tahaks 3 vlogi teha. Ma loodan, et ma saan sellega hakkama, sest et meil on mega põnevad asjad veel tulemas, seega kindlasti subscribe, et neist ilma ei jääks. Ning näeme juba järgmises videos. Tšauki!